Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, uroe nyoe karena Teungku Aidul Adha bak channel geutanyoe lom. Bak uroe nyoe hana tema meudeh. Jadi, cuman tema tapeugah masalah kejadian-kejadian, penampakan-penampakan yang memang na geugalon lé peureute ureuëng nyoe dalam kalangan-kalangan dayah nyoe. Jadi, Teungku Aidul, nyoe bak tema uroe nyoe memang tema berbeda, Teungku, kan? Jadi, droeneuh, watée malam-malam, watée neuteubiet-teubiet keunan, watée neuteubiet-teubiet droeneuh, kadang-kadang sakét miet, kadang-kadang peureulée jak umon, kadang-kadang untuk belom seumayang, teubiet jula-jula, ataupun peureulée nyoe, peureulée jih. Peue nyang memang na pernah neukalon nyang pernah deuh bak mata droeneuh, watée droeneuh teubiet-teubiet sidroe? Ha, dalam kalangan-kalangan nyoe, watée neujak bak pula, watée neujak umon, watée neujak ho-ho lah. Ya, apalagi watée neujak WC sidroe kiban. Peue-peue na nyang kalon? Pocong. Pocong? Pat neukalon pocong? Daerah teuh? Bak pula. Geulieng. Bak pula geulieng tu? Ha, tamong teubiet nyan nyawa Reda. Nyawa Razi. Ya. Ida ina awak lôn. Waktu iya. Awak lôn bilang ju, tamong bilik jintong dalam lampu. Ya. Ikeu bilik tu pocong tu? Kapa tu? Mau watée nyan malam peue watée neukalon, ha? Malam peue watée neukalon idong pocong keu bilik lôn, ha? Teupot. Teupot kan malam Isra jih, malam peue, malam Senin, malam Sabtu, ya. Malam Jumat. Watée neukalon nyan. Watée neukalon malam Sabtu lah. Malam Sabtu. Apa lôn? Berarti paih keu bilik lôn ikeu bak mé nyoe. Ikeu bak gula, ikeu bak mé? Ah, ateueh bak gula. Itu bak gula nyan? Nyang sampai ringan nyan? Ikeu bilik lôn? Nyoe, bak keu bilik di kanan. Angkeu ikeu bilik nyoe kah? Nyan watée nyan padum na watée teubiet dah? Lhée. Lhée na? Razi lôn, Reda. Atau nyoe. Watée lhée neukalon nyan? Nyoe atau nyoe, lhée neukalon nyan. Ikut, weh, ikut. Nyan awak lôn muphom tamong lam bilik. Tong-tong, tong-tong. Tong-tong. Watée neukunci pintoe nyan kiban jaroe na yo, na peureute ureuëng droe na, meukeukot. Kok jih brat that yo, eh? Weh, Weh, ju, deungoe? Na sakét na ulôn kalon nyan? Hai, hana, eh? Hana sapeue-sapeue, eh? Hana sapeue. Untuk nyan, untuk inilah. Nan jingeuk lom lé, nan jingeuk meusaji, nan jingeuk lom uma mantong inan. Jeuet na lam tu mana lé, belum. Ma bukan hana peugah bak lôn, mah. Takot kan jeuet neupeugah bak lôn, terus, oh, ma, neupeugah lôn tok-tok pintoe. Oh, jeuet lé, yo. Berarti meunan na teubiet, langsung meurumpok kosong. Ha. Apa tu? Nyan, selain meurumpok kejadian bak ikeue bilék lôn nyoe, pat na kejadian lom nyang deuh hantu atau deuh peue makhluk-makhluk aneh, pat? Bak dalam sekitaran nyoe, misalnya, peue bak rumoh abah, peue bak rumoh, peue bak dapu nyan, ya, bak dapu nyan kiban. Bak dapu. Na pernah neukalon-kalon? Pernah bak dapu kosong kan? Nyan itu nyan. Bukan tu bayangan. Bayangan kan? Lam dapu kan? Hotel wirid dah ya. Ha. Kalau lé na. Lagi na ureueng, na bayangan. Lagi na ureueng jak-jak dalam apa? Ha. Lagi na ureueng jak-jak lah, hitam-hitam. Hitam-hitam dapu, ah? Tapi ureueng hana dalam? Hana. Mau watèe kalon nyan kan tamong ju lam masjid? Yo, duek blah nyoe. Duek blah nyoe. Masjid anu jih duek lé kan kalon nyan, nah. Ya. Oh, man. Berarti le ya kan kalon. Lam masjid na peue na lam masjid? Ai selagi peue na penampakan lam masjid nyoe. Lam masjid tiga tu le. Pat? Watèe ibu suboh. Watèe ibu suboh. Bak samping son na bayangan. Bak samping son lôn pakai ya nak? Oh, ya tu ha. Dah tu ya? Bayangan dua Yasir ulôn. Ya. Watèe kalon nyan? Neusurak? Tiga Yasir. Oh ya, kalon dah lam masjid na bayangan tu son nampak tu. Na, mau alum tu ni bu. Ya, kaya lah. Apa le tu? Berarti le ka penampakan-penampakan di dayah ni, mana? Tapi na terkecoh lôn dengan penampakan nyan? Hana. Hana? Biasa betul kan? Na peureulèe yo, na peureulèe yo, gitu yo. Ai selagi nyang meurumpok tetap yo, tetapi yang hakikat yo tetap ke Allah, ha. Nyang keu nyoe bak selain bak masjid, bak WC na meurumpok? Bak WC nyan na bakula-bakula nyan. Bakula jih na meurumpok? Bakula jih na meurumpok? Hana. Hana. Bak bilék kayèe kiban, bak bilék kayèe? Bak bilék kayèe hana, hana kalon. Bak bilék kayèe hana kalon? Nyoe bak bilék nyoe? Eh, bak WC nyoe? Na. Na. Bak WC nyan? Na cit. Lam blang jeuet. Sidroe dah até leuleue insa. Ha, ha. Banyak ipatu nyan sidroe nan. Jeuet di nan. Lagèe na perasaan jih peue-peue lam blang. Ipeue-peue lam blang jih na. Perasaan droe na. Tapi watèe nyan na ureueng. Hana kalon. Hana. Tapi na ureueng plueng lam blang, ha? Perasaan. Ya. Man droe. Tujuh ingat dulu. Nai teuma duit lalu. Hana. Hana, eh. Oh, berarti le kejadian-kejadian nyang ka penampakan-penampakan nyang dibuat ureueng droe teuh. Ramé nyang ka kalon berarti, ya? Ramé. Oh, man, payah ta, istilah jih payah ta identifikasi. Ini cuman nyang pertama lé. Ramé ka, ya. Angke. Tiki lom. Tiki tu? Tiki Tuman. Eh, Tuman? Ha? Kalon ni, pulai kalon japui bak blang bah. Po, nyan, po samlang. Apui? Japui, lam blang bah. Lam blang? Apui kalon? Japui. Jin apui nyan lah? Eh, lam blang teuh, lam blang teuh. Lam blang aja bak sian. Bak sian cit? Man soe teuh apui nyan? Oh, jin nai kalon bah. Ya, berarti kan jin apui cit, ya? Ya. Jin apui nyang kena. Ya? Angke nyan. Man, selain Tiki soe-soe nyang na kalon? Jih tak tahu. Jih tak tahu nyang kalon jih apui nyan lah. Man, angke meunan ko Aidul lah. Tanyoe istilah jih, hai lôn. Ka hana yo, yo cit ka tanya, cuman bèk brat that tapi yo cit, kan. Ya, nyang wajéb tapi yo ka Allah, eh. Cuman hai istilah jih numpak dayah na kejadian-kejadian nyan, kan. Angke meunan ko Pelor. Memang hai istilah jih, lé tanyoe payah tadi cit, payah tawirid sepertiga, payah sayap bih. Bèk lé duek sinoe, ha? Bèk lé ganggu-ganggu tanyoe lah. Ya, bèk treuk teungoh malam ka tu i ka tan, ka teujeuet jak, ka harôh dah tu i nyak lalu. Na meunan tu i lalu. Karena yo, lé jeuet teubi. Hana. Hana lom. Tapi ngon-ngon na. Allahu Akbar. Nyang keunoe hai rakan, syedara meutuwah. Berarti, ya, istilah jih, kon hinoe mantong, man rata teumpat. Cuman payah taantisipasi, payah bèk tapi-tapi ganggu geutanyoe, eh. Ya, payah tawirid beudeuh, payah tabaca-baca, ha, ayat-ayat kursi beuseuring, eh. Mak gadoh, bèk lé bak teumpat geutanyoe, eh. Angke, enoe sagai mungkin, nyang dapat geuceritakan tentang pengalaman, nyang pernah geukalon, penampakan-penampakan dayah nyoe di Teungku Aidul Adha. Jadi, semoga video nyoe beujeuet keu saboh hiburan dan beujeuet keu saboh manfaat cit untuk pendengar yang setia. Buat ureueng droeneuh nyang memang galak neuh keu video nyoe, bèk tuwoe neu-like dan bèk tuwoe neu-share dan bèk tuwoe neu-subscribe. Nah, bèk tuwoe neu-subscribe beuh bak channel kamoe bak Tema Santri. Mungkin, ukeue akan tapeugöt video yang berbeda lom tentang hal mistis. Sekian, lebih dan kurang nyoe na salah kata-kata lôn, nyoe lôn lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi.